Kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Pini nelitum apor keme choenthusi puthot pini nelitum Karbi Anglong Live studio along ilitum kachinghon nai ilitum aso ingjirlo. Alangliphan ke kadokave atum ta chinilo, social media user atum an ke, social media lo YouTuber atum an ta alangliphan ke chinilo. Penang an artist atum do, ke-art ahin kethekser kethekser abangphu bangphi atum ta dolo, sitame social media labangso content use thekthe mate chepaklang thekthe atum ta dopik. Lasi alanglitum kethek sitame ilitum thekdun longledet, hidden talent mokha thekdun longledet. Sitame alangliphan ke social media along J Rongpipi pusi kachethang, most viral lo alangliphan ke. Alangli a-journey aputhak pini chingki chethan nang pu aphansi alangliphan pini studio along chophalo lapen alangli labangso apor nangchipidun thek apot alangliphan akero pipajirlo. Tangte nanglihin pen le intro chipik nang. To kadokave aphan kardom pajirlo. Neli men ke J Rongpipi Arts si mostly atum chini, tame neli men binong ma ke Jita Rongpipi pu. Neli pei amen ke Promila Beypi, lapen neli po amen ke Kensing Rongpi. Neli dak Serang Along pen, Diphu pen matlo. Lasi pini choro parpiklo. Rong binong dak man ma? Rong binong dak mane, dak si do non atum ke, tame rong binong ke dak Panjan. Panjan di? Dak Diphu vangjuinon abang ke. Oh, Panjan komat arong abang lo? Arong chini thom bihek pen nangvandet dak ho, amat rong chedamde pinlo. Oh. Te nangtum sibling ke? Sibling nelitum bang thom do, ne ik banghini, ne aki bisi lo. Oh, sorry pu me? Oh, no. Oh, te kam thi pu nangli ke? Jidi. Oh, la no. La bai ka. Nangji te nangji. Nangji te nangji. Cholong nangji te cholong nangji, klemji te klemji. Athema pu pum atum ke sabo prek chan mate di. Lalo, lalo. Ne dovet mate di. Oh, dovet. So ta, ke bisi te lo mata. Schooling ke nang pen si start lo? Schooling ne kesterek do-olo, ke-fail patong sterek kali he, tame la rong sterek. Neli ke nangliphan fail pu nangpe. No. Lalo, kechengsi dak Covenant High School, Hebron pu ta pupu he. Dak lo kechengsi ke, dak pen ako Longri Longthom dolang, Saint Paul School dunlo, non last abang ke dak Christian English High School. Dak pensi matric pass lo. Lalo, kecheng abang ke Covenant High School. Dak pensi dunlo kechengsi. Kosonsi nangli nickname abang chelonglo? J. J he. Alam abang neli, ne methang amen ne ning stok dia sap sap ta. Oh, Jita Jakta. Oh. Lalo si abang ke amatsi. Jita Jakta, oh. Oh, ako komatlo nangke-ir ke? Nangli ning do ateng pulote. Ne pei si nangke-ir pu bon. Oh, pei si nangke-ir di. Amen ke-ir arni abang, arnam kardom pu abang, ke-ir abang abang avedet to. Oh. Amat ne pei si nangbirong lo ke. Oh, amat ke laso amen abang ning chedokdedet. Oh, ning chedok. Amat non abang ke J. Oh, J. Social media along nangliphan ke J pusi nangchethangji. Oh, J pusi nangchethang chot. Alam abang ke Jita Rongpipi an pute dingrep mate di, Rongpipi dingpik an mate. Oh. Amatsi J bichot lo. J bichot. J Rongpipi. De hobbies ke kopi pilo nangli? Oh, hobbies abang ke kudamlo pute neli ke hu bihek pen non an tame isivet art chot lo. Ha, bihek pen ta? Oh, lun kelun ahin ave ma? Oh, sports activities? Sports, kabaddi, badminton, swimming, thengpi karlu. Only art chot lo, bihek. And then what about fashion? Mane mena aphan chepaklar arji. Nangli ke simple lo pusi kadokave ta chethan. Labang ke lipstick ta ening tungte. Even pini studio along sitame nangliphan no ornaments. Changsai ave. Oh, nang ave. Khali khali. Oh, labang ke ahok lo, neli simple si ning dak, mane kedo me pia, comfortable. J isi unique do alangliphan. Laso hairstyle abang pu tum. Oh, laso apot pu paklang tha. Jo. Pu paklulen di. Karena labang koson lo baby hair pu ta kalilo, koson lo pu. Kangti binong lo, ne te hang chun ongsi. Konat pen lo laso style kevan ke, konat pen lo, mane isi trending ma tha. Trending lo mane. Kopine do Koreans atum. Oh, Koreans atum pen. Oh, neli hair bangs pusi. Oh, do, do, oh, neli idea ke kuri la. Lapu pu he ho, mane Koreans. Chibang ke cake ong chot lo. Ante hem pen ke komat lo ante, po pei atum ke latum mai koson lo job pine. Pulo thandak po, neli pei ke housewife, neli po abang ke lapu lo mane chongdak chot. Business pine. Thangta ave, hajira chongdak chot melo. Hajira chongdak, oh. Background lo. Ante nangli ik atum ke? Neli ik abang hala akling abang ke theology pen graduate lo, neli abang ke, non abang ke. Ba, congratulations him. Acha. Kopi a-department lo ke? Theology, koson yo ta, mane kopi a chorju-e. Chorju-e. Dak ke dak vam ke? Dak vam abang ke, labang ke drop out. Labang ke ne po along si kam cherap ponbom. Oh, kopilo keklem ke, po ke chethan tame, tangte? Oh, mistri an hedi thengpi labang hem khirki bonai to ho. Oh, lason carpentry. Carpenter. Oh. Carpentry. Oh, son, oh, acha, acha. Oh. Te la nanglitum hem ke dak abang ke kosonlo, hem bhara system lo ma, mate? Kali, methang longle lo, alongle abangsi pipik. Serang along ke longle achichi mati di. Methang longle ma dak abang ke. Oh, acha, acha. Oh, dak masi mena longle, dak masi mena. Dak masi dobom. Oh. Ante future alam nangchethan un tha, pin future pine. Future hedi, future planning abang ma. Oh, future planning. Planning abang ke non ateng lo, ne bihek pen akemang abang ke mane hedi, self made si kacheplang tung mane methang pen jongjong hedi. Ajat non, creativity, ajat ahin punon, entrepreneur ahin punon, business punon di, ajat ahin. Aphrang mane lo kemang ke art and business ot mostly nening kehang ke. Ako non lasi klembomlo, art nathu, art ta isi professional lalo. Ako earning ta lalo. Art labang mesen alam labang ke, labang ke, oh, kimi tahan ma di suggest pik an, nening mane di. Lapu arna arlong lang, professional chepaklang long lang labang ke. Ako business, side business do ni. Non neli aso si klembom he, earning samsam ta la stall do do, momos lahai hedi. Ore wah. Lasi klembomlo ne abang ke. Oh, kopi la item do kada ke? Items dopik an. Ore? Ke fry bostu nathu ta penang do. Koson hem adung man ma? Oh, hem adung man lo la neli Serang along mati di arlo, Serang, ne hem abang ke arlo anlo. Netum kimi abang ke la tovar, Jan Mama, partnership ma inutvet? Partnership do, nijor po. Acha, acha. College mate. Acha, college mate. Ko-an non ne koson charli ke? Kopi angdeng ansi non? Kacharli abang ke, than dak pop ni ho. Neli abang drop lo. Second year pensi drop detlo, lapu arnathu lutchoklo. Oh, lutchoklo. Ante la ilitum non abang ke art journey di, art journey penang an, ariso ejang atum aphan ilitum thekdun longlo di. Thekser thekser hidden talent ilitum theklonglo. Sitame alanglitum platform chelong thekthe. Mate amena aphan isi mane rat angno focus thekthe. Ajoine penang an artist atum ke dorap linjoi. Dorap joi. Art thek sitame dojoi. Hang abang ave. Di, job longde lapen ako isi lapen, earning process longle. Sitame nangliphan ilitum nangthekdun longle nangli within a short time Facebook along nangli viral lo. Amat nangke non ke nangliphan ke order te order, order te order, order te order. Kosonsi laso journey start lo? Laso journey start abang ke neli kecheng ko ke di bihek pen start neli hanglo he. Tame laso abang ke practice bom, practice bomlo. Ke kopilo ke art cheng wuti ma ingnar ma kopi? Ke art cheng ke landscape la, oh, inglong to ho. Bihek ko art ke funny o, inglong ta ingchim jongpo, thengpi doji, vo doji, langroi doji, la-an lo. Oh. Lapen start. Koson nanglitum family background pen komat ke art ason do ma phu iphi adin akai ahut pen da? Itum abang ke lapu neli po neli pai lapu relative mayok pen ta ave art abang ke. Non abang ke neli novel lang bo. Nangli novel si nangchon lon le ke art ahin. La, la. Acha, ante normally, kopi ahin lo nangli mane ke art mane laso journey abang ke? Laso journey abang ke neli lapu kecheng ko ke lapu start lo he. Oh, pencil. Oh, pencil first ko start lo. Amat aphi ke dambom dambom lo ne angton ta art la phe non ta. Angton a color ke amen kecheng ahut. Kecheng ahut he. Kecheng ko sketch. Oh, acha, pencil acha. Sketch abang. Pencil sketch with mane color. Color mane ave abang lake. Color with pencil. Only sketch. Okay, okay. Laso aphi ke? Lapen ke color use bom, use bomlo amat order nangle bomlo he. Acha. Amat color pencil use lo. Amat la langmechet. Oh. Amat labang langmechetlo, amat labang si start pitlo, kena Te non ke koson oil painting kadokave ta thek ma? Oh, mane ne kaprek kaprek ka try tung lo. Amat la commission chaklok tipe di try apor ave. A color dolo non ta. Oh. Tame la oil painting lahai abang ke ador ta suchet labang tum. Ador suchet tum ke. Anke lasi pencil color use rong. Acha. Ako apor ta avedet lo. Oh, puke mo earning something momos kadokave. Oh. Ante koson lo, non an ke ko-an lo earning? Mane koson lo per painting along koson lo nangli? Per painting ke pudamlo pute neli. Portrait ma jasemet ke? Oh, portrait lo. Acha. La. Oh, ko-an an lo per portrait ke, kejor jor ke? Dak than lo he. Oh. But isi ahin nangputhek lo la. Mane pudamlo pudamte la art ta isi job ateng lo. Oh. Jongsi order nangle voi pute monthly 30K, 40K longji. Yes. Labang ke mepik alam lo. Mane ove kimi aphan ne suggest tung labang ke. Art do atum aphan ta di pa-inspire tung labang. Mane labang ke experience mane di. Sabso mesen labang. Mane Koson non te la, non son son department atum non school lason son painting ta ho son phan nangji mate school ahem sitame non ke di, KG ta ho di play school mokha ke non ke lahai son son painting nangji di. Even son son decoration phan sitame. Lason ta nanghang lo ma project pine son dengdun lo ma? Neli labang ke nanghang, nanghang lo ta dengdunde. Oh. Pi puma pute la wall painting lahai abang neli hedi akangtui phiri o, angsong arlo nangkok ti labang. Oh, height problem ma, height phobia problem labang ke, jar problem labang ke di. Maste te aru le apple athe mate narikol ba aru le Di, men thola mathe men ta nangli ke upai lo bo? Upai lo, la chair angsong karlu na kangring lo. Ha, me koson lo? Ha? Son ma? Kare pulo lagi. Po. Lasi neli labang ke di accept un-e so order abang ke. Bangtum school hem art ha nam do toi he. Lason nang dudu di. Do. Penang an atum lason neli thekdam longlong. Nelitum hem adung ta inut master do. Alangli meso phere-o. Mate meso otha he, mate meso hijimo, mate koson phobia lason dudu mati. Oh, do, do, do. La meso theklongte bang alang jongsi meso namlo pute nangbordun hernoi, jangborong long thapnoi, amena ot-elo. Oh. Lason do do. Lasi nangli bang nong chair angsong anta arlu-un-e pulote. Herepik ni laso do. Kopi pulo, nane aphrang chingkoi ekdom chitur parlin phak son dolo ma? Oho, ave aphrang menta. Kemphang chitur phak. Oh, son ave bo? Ave, ave. Te kopi pulo mane problem kopi ma? Pulo ni chin dolo, tame pherepik kangtui arlu ba. Oh. Mane phuarting phak di adi. Te la inglong hiking, cycling dunde ma, trekking, cycling. Oho, labang ke, neli bang ke, la anta hem chingke bok mala. No, te lang le. Oh. Kejui pa bang ke di kom pik ya. Lalo, ahok lo. Anuttin ta laso ahormu bang do kedo. No. Ante, la, apart from all this, koson lo, angtan pini kejui son? Kejui bang ke, neli bang ke, kejui bang ke jumik pik ya. Oh. Non kedamtang ta, mane, sapso ining kache-oi ta nang nak, mane, ke proud ta feel do do. Oh. Non kedamtang ta festival hai do mati di. Oh. Neli bang dukan do do lo. Langdun ding chalo. Oh. Lapu-an lo neli ke. Mane kejui bang pherepik. Hong kejui mane monit heno doji, son doji, pu pen chenglok hadi. Amat kaphere dokok. Penang penung jujun hai. Ako isi bang ke jirpo jirpo kavele he. Jirpo jirpo sa avele bang ke. Chikak lap mati di, bang ke. Amat si kejui bang ke, aphrang menta kejui bang jumpik neke. Lalo. Athema Diphu rongsopi ke nong hako son kali. Ladak ke son son alam kedopik di. Lasi laso angbong chiri thek lapen la isi message nangli kipi thek po. Nangliphan sitame akiru pi pajirlo. Ante la isi isi painting along, normally ko-an hours en nangji jongsi nangli concentrate pame pulote? La portrait, mane portrait, jasemet. Oh, oh. Jasemet baby face tong ke-arjoi ke ma, mate non son son Salman Khan, Akshay Kumar, ba neli son son arje ke me handsome. Oh. Same lo lake, mane same lo ma, baby face pen, arleng kethe, arleng kesar, same lo bo. Lake depending on detailing lo. Mane jaise ki, detailing means lake, me pindeng sumpot. Oh, kali la bang ma koson. Osomar atum ke amahang nai bong mati kachipi lahai ave mati di. Oh. Tame monit arleng the atum ke nane kachipi doji, lason, dak ke ikoi, dak bang ke ke-et di mati di. Osomar atum nai bong mati. Latum mati prapjin thegi. Tame la ko-an ma detailing si ke, oh. Lalo kesungi. Oh. Isi isi portrait pen ke la A4 size lason pute nithom niphli. Nithom. Ako la pa ako kethe lang pute 1 week an an titi. Neli nangliphan isi portrait ketok penang an viral neli theklonglo. Ilitum kachinghon nei Nightingale of Karbi Anglong pulote. Ma bang ne. Ilitum lunsepi he. Pokhila Lekthepi. Oh, la Pokhila lake non he se upload lang. Oh. Lake neli anta ke-art pame kali lang ke. Mane neli commission dokok mati di. Amat em pulo la Zubeen Garg ta chimati. Amat laso ahut alun dak pani ningvang le. Amat thik vethu ke-art. Photo along dak video along the ucha. Acha. Neli ajo la dukan rang alo pute art po. Adha adha art po. Ke recording mang kadap lo. Mane apor ka manage kesung ong lo. Bo. Lalo. Mane adap pen la 12 baji an mang ke commission artwork art po. An ke chok ketang te momo salam phit po. Ke la. Te la kopilo commission mane koson jalo mane? Commission order lo te la art hap ye he di. Oh, acha, order acha. He. Oh, halahai order mukha tangte tik ke kaprek ke. Avelo. Mane lake daily job lo, arnivang ta, tangte tik tak lo mati di. Anke isi hini kethom dokok pute anke isi art pen isi nithom niphli an mati. Ke la pangrum etlo pute dam thorpo. Koson frame binding kadokave imena ma? Nelo, nelo. Oh, frame, coloring, angton ta nelo. Oh, anke mo delivery pidamlok. Oh, methang. Koson home delivery ma amena tong nangchenen? Oh, home delivery pute labang ke extra charge po. Ako methang chevang pute avelo lake. Only la art ma art lo. Methang chevang si ke-ong. Te koson lo business la, momos business ma koson lo? How is all started? How this idea come to you? Labang ke neli bihek padal he, art pen business pusi neli ning arlo chechak. Oh, chechak lung lo. Amat kecheng, ko ke neli hem adung feel along si bi. Non la video lang ta inut banghini nangsi thegi. Neli pai pharo pho vet pen si hanang pani ka start di. Only chana pen puska chot only. Okay, okay. Uske baad? Amat chome-o, bangtum bang pu hedi, chome-o pulo, ma dak pen start lo, damchet damchet lo, ako lapen ako tovar sterek thulo. Dak pen sterek pen ako non abang tovar thu-an lo. Oh. Nama thechet, thechet le he. The-o kali he, sap sap he. Tame non abang ke sapso selling mesen lo. Non abang setting experience bom, experience ako selling na selling bom. Taste ta, mane taste lo mostly ke la fast food atum ke hedi. Taste chomesen pute bang vangpo. Chunu dak ekbar chubu te bang vedetpo. Lalo fast food atum abang ke. Oh. Ne loan kedamtang non abang ke ta jutlap lo. Loan jutlap lo di? Oh. Nangkok la kecheng starting ahut abang hedi. Koson lo hem asor atum mane proud feel ma ko, career aphan charlitha henthen pu lason nangpupu ma? Neli pei neli po atum abang ke proud pik. Oh. Abang ne han abang ke he. Mane ne hem atum pen ta chicho ke yo sap sap sup sup ke nong dolo pu pa hedi nang support pik. Exactly, exactly. Non neli video bonai bom ta ne methang phone kali. Ne ke phone si nangchipidetlo. Nangli phone na. Oh, acha, acha. Neli phone ma camera meme amat, alangli phone nangchipidetlo. Oh. Laso phone ajoine pensi pini an ke dak an ke bang lo. Wah. Ne phone ne kachinghon pik alam abang ke hedi. Oh, ikdan. Lalo. Jasemet ove kimi atum aphan, penang an atum mane art thekthe, thekthe, thekthe pupo, practice abang ubup titi. Athema, mane, kisiman atum ke di, mane a-osungko pensi kelong long, di. Nangli abang ke koson lo, osungko pen nong laso ahormu abang dokok ma, mate ekdom practice, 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 nangli ning hang-o ajoine si kethek. Neli abang ke bihek pen ning hang he, tapi kacharli nathu, luthu chok amat la 10 le lik tak abang kacharli nathu lo. Amat ne 20, 23, 24 lo amat si serious en. Oh. Amat dak pen practice, practice lo, sap, sap, sup, sup, perfect lo he, sap, sup bak. Dak pen lo, bihek pen ning hang ke ha. Oh. Tame materials kelong abang sung-o la, art ador, nangthan ne ik lok nang kerap ponlo. Color lahai te, di kecheng cheng ko ke he. Non abang ne methang chepador lo he, ta kecheng cheng ko neli pei pen ik, atum abang si credit pipo. Oh. Atum nangrapdun pik an lo. Oh. La 3D art mokha ta thek ma? Oh, art ne thekji, tame neli abang, mane commission chak lok ti, neli non ta di art akethe kethe launching tungpik lo. Mane prekjak ason hedi Karbi Anglong mate isi prekjak art hedi, ardi kedo art hedi. Tame apor abang hedi sungpik ka-manage abang. Mane arlong sipse. Ne ke arlong ke ladak 9 pen 12 an vet ke arlong. Ladak le pute an chopo, an le pute ke la arning sam stall aphan start pit pong. Oh, stall. Laso ajoine si time en re. Pute an time en uda thekji he. Oh. Neli non la reels along ke upload ke ajojo ne 11 an me kejangja. Ba. An ke dukan me nanglelo pute ke ar, an kecho ketang ke ar. Ante la social media along it ke troll abang ave bo. Ma comments ekdom junot dak ason nangli screenshot mari tan pen. Heng areng tu na pu dodol ma. Do kecheng ko do. Komat jok lu lo. Neli vlog vlog be mane, oh, ne achievement nangpaklang na. Mane neli abang bihek ko pu ya ho. Oh. Mane haters atum matha thekji he. Laphan ya kijuno pulo pute down del thekji pusi matha. Oh, acha, acha. Tame neli abang asong kali. An ma nangkipu la-an si angsong dam ipi ya, challenge ipi ya neli abang. Wow. Lason ya. Vlog ta vlog le. Vlog bre, palang nang pen neli abang ke. Lason ya. Mane hedi, akeme comment reply rong pu abang ke nangpu te. Mane choklo, yeah, it's okay. Yeah, di. Penang an atum neli arjujulo, lason lo, mane haters atum jongsi nangliphan bad comment lo pute. Vlog lo le ti-ik, vlog lo le ti-ong, non. Di abang vlog tung ti. Vlog, mane oh. Di, nangli nephan lason nangpu puot non lang-oi, pu ya di abang ke. Oh. Ini kalau challenge do. Oh, very good. Vlog tung ti di abang, vlog de la abang ke. Nangpalang na, pu ya. Oh. Non amat ke celebrity ilitum Karbi Anglong non son son nangli ani Pokhila aphan nangli art lo. Pute komat aphan si nangli ke art kecheng lo, mane celebrity atum aphan, mane face value kedo atum, nongnam chethang muchot chot atum aphan nangli kecheng un mama aphan si ke art lo. Pen mama si nangliphan ta si kadokave nangcherapdunlo kadokave. Mama amen lo nangli eneng atum. Kecheng si neli lason the muchot pen actress aphan kepicheng ke Bhagawati Tissopi aphan lo. Oh. Laso neli art thek-ui la. Ada Bhagawati an chru ni alangli vanglo, art nangchingthumlo. Dak pen si ke viral lo he. Acha. Bhagawati a-post along ta penang likes do dak ta hedi. So, art a-post, pi apotsi la alangliphan si kesung lo. Karena nangli pini likes ma, mane mane hedi favorite cute hoi. Pic. Oh. Oh, arju ta pic abang cute ta cute, oh. Lok ta lok pic. Anke mang ne ke, ne kemang mang ke, son hako ko Karbi to ho, do mati di, mahang sarpi to ho. Oh. Labang sung chaji details abang. Athe mane mahang chipi do mati di. Oh, labang si methang an challenge angtung. Tame apor abang si nangtang ne det. Oh. Are angtung pulo screenshot enlap hedi, a-photo ke ne phone along dolo. Ta art apor ave. Mane di reference abang ke bi-o lo phone lo. Ante lason non son pu alangli totlun lo, selam lo. Alangliphan langding pen, amahang langding pen ardun ma? Art lo. Oh. Mane non pita art po pusi matha le. Tapi neli abang ke being an introvert, mane bang nanglangdunlo pute. Art thekthelo, art thekthelo, ili klem lapo, mane di jong ako most of the artist class si ke, oh. Single pute art thekpiklo, ta mane manang sna pu nang art dikdunlo pute. Oi. I bang lapo, art thekthelo ke art thek ateng ni lapo. Lasi labang ne methang examine un nanglang no. Mane kosonsi monit aphan kelang pen pi hedi, labang try un nanglang no. Penang an alam chethanlo. Lasi la artist atum jasemet la di, kecharli mi atum di la nangli son ke art kangtung tung tum do do do. Mane bor-ipikpo arje chingli leta art po. Sitame aphi thekthe po drop out det titi, mane bor-i det titi. Alanglitum aphan nangli ahin pen as a professional pilo thanpo. Lalo ovik mi than neli dak kephotang mati di, mane experience tang mati di. Lasi la kethan abang ke kecheng ko ke langmemelo. Kecheng ko langmemelo. Lapu practice bom, practice bom nangpo hedi. Ako neli pu abang kecheng ko jongsi ke art kecheng lang pute hedi, monit amahang ar nangne. Oh. Kecheng ko ke la nani hem along nani ketli to ho, nani harlung to ho, nani scenery to ho, rice arni. Mane hedi most of the, like, beginners atum pulo galti kuri ke, kecheng pen masi monit amahang arpo, chokchedetpo, langdakpo, drop detpo. Oh, laso chokche apot. Mane art along ke basic dolang. Oh. Lining to ho, circle, iri pachekeng ni, lahai thek ni, lasi kecheng ko ke monit amahang ar nangne. Acha, acha. Te mane monit amahang ke sobse pen different lang mati di. Lasi kecheng ko ke scenery ar nangpo. Nani ne buti to ho, shading lahai di. Nangli life along up down dopo. Sitame nangliphan kakemata kanghon, kangjinso, nangkacherapdun abangphu abangphi amen en nangtung ma? Amen abang enlo pute amen dopiklo. Acha. Ta kechengsi pen ne family pensi vangpo. Obviously, obviously. Neli pine downfall lahai dolo pute nepei aphan thanpo. Nepei abang ke kaita, mane ining nangpaduk longle. Lahai ke dolo, mayak ta business along ta loss and profit dolo. Lason thaksi art lahai along ta dopo. Art along ta dovek ta abang ke beginners than than tung art along pilo ho la, ksan miyang ho, ahut pen art thek, ahut pen art thek titi. Oh. Lahan ke art block pusi pupo. Lake art block pusi pupo, lahan ke mentu ne pen ke art thek raji. Oh. Ako arui pen ta art thekdetji. Lake every artist along dolo. Bang kethe kethe atum along dolo abang ke. Funny oh. Art ke lapu chipindak ra bos ta lagi. Thera ke thak be si walo mane thek-o pu chipu nang pe thekthedet thek-o mane. Oh, paya son na? Sonja art. Oh, la rui chehe kam le di. Rui chehe kam le. Oh, isi pachini tung, neli vang tangtang lo mati di. Oh, neli asapso journey thanpo. Neli mane koson men laso art kecheng ke success lo ma hedi, labang than tung. Neli kechengsi ke art bomlo he, thek non thekthe non ta, ako neli art class en-e. Neli kechengsi ke la neli pai Nokia phone do. Nokia phone hala coloring abang hedi. Oh. Net do abang. Do, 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 do. Oh, dak pensi lang bomlo, charli bomlo. Angle pen dam bom, dam bom, art bom, art bomlo, amat inut amonit ne reels along theklong. De do le la, komatsi comment kipi ma, like kipi ma, ka-follow lahan nang art po puye hedi. Oh. Dak pen ta Instagram along post bom, post bom, viral bomlo. Ako aphi Facebook along post lo. Ma viral bom, viral bomlo. Ako de sonsi art bomlo hedi, mane komatsi comment kipi ma nang ke-follow ma screenshot enpo art pu lahan. Oh. Amat dak pen ke nelo, amat aphi ke monit amahang art asap sa achichi perfect la he. Amat lapen art bom, art bomlo amat commission atum convert lang ke. Oh. Amat non abang ke lapulo. Kechengsi ke ne ove kimi aphan pachini tung, bad comments dovek lake. Oh. Lake AI pensi bonai. Lake ka-edit pu dovekji artist atum abang ke lake. Lasi non la ove kimi aphan pachini tung abang ke jongsi art paklangji pute, menmen ke art tang paklang ne. Oh, la ke art paklang pon ni, mane adha, adha, adha hedi. Oh. Ke audience nangpui ke lake, ne lake ke-edit buyo. Pui. Oh. Neli aphan kecheng ko ke bad comments dopik mane le hedi, ne aphan nang art edit, arje kimi aphansi art chot. Lake ke-edit bujo. Lason dovek. Lasi labang ke non abang chok he, lasi kethanlo ove kimi aphan ta, la-an lo pachini abang ke, pini abang ke, neli art ahin pen abang ke, di, neli art journey abang ke. Lalo, lalo. Choro parlo tangte ilitum penang an alam chethanlo, nangli journey alam, nangli hobbies alam, nangli parents, nangli sibling korte angbong alam ta, hem isi alam ta, lasi nangliphan sitame Karbi Anglong Live labangso studio along vang pen lamthe isi jai meng along apor nangchipidun thekpo. Nanglitum Rongpi hem ahemtun anokhum do-an aphan sitame ansose Hemphu Jisu Arnam ahirjume padolonang. Pen nangli kai arjon kaiken mata rengdok rengni di. Ansose angsong kangtui paledunlonang. Ansose international level an sitame nangli art gallery he paledun unji aphan Arnam ahirjume padolonang.